Loron solok, loron kmanek ba maluk rona-na'in GMN TV, Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Maluk doben sira, ho ksolok wa'in tebes, Na'i Maromak habiban ita, hasoru malu iha loron kmanek ida-ne'e. Tema ne'ebé ita sei reflete hamutuk mak orasaun haburas ita-nia moris família nian. Doben sira, orasaun mai husi ema sira ne'ebé hakarak duni halo kontaktu ho Na'i Maromak, liuhusi sira-nia simplisidade fiar sarani nian, be loroloron buka kontaktu pesoál ho Na'i Maromak, iha família, iha sosiedade, iha kreda. Maluk sira, ita haree iha Evanjellu Lucas kapítulu 20, 27 to'o 28, ne'ebé Evanjellu hakarak lori ita atu komprende didi'ak lala'ok orasaun nian. Hamulak katak hasa'e ita-nia neon ba Maromak. Hamulak katak ita agradese Maromak, hanesan pesoál, hanesan família, hanesan povu ida, hanesan nasaun ida, ne'ebé fiar de'it iha Maromak bele hotu-hotu. Orasaun presiza fuan no laran ne'ebé moos atu hasa'e ita-nia orasaun ne'e ho hakarak tomak, ho liberdade tomak, ho laran ne'ebé kmaus, laran ne'ebé midar, nu'udar Na'i Maromak hanorin mai ita liuhusi Evanjellu ohin nian. Iha Evanjellu ohin nian mós ita haree, Jesus hakarak halo komparasaun ida entre ema na'in-rua ne'ebé sai ba templu hodi hasa'e sira-nia orasaun ba Maromak. Ita sarani, loroloron ita bá misa, domingu-domingu, no loron festa, solenidade sira, ita husik buat hotu-hotu, ita bá uma kreda. Orasaun ne'e la'ós hanesan buat ne'ebé atu bá keixa malu, e kompara ha'u an ho ema seluk, maibé orasaun ne'e katak enkontru pesoál ho Na'i Maromak, enkontru hanesan família ho Na'i Maromak, iha tempu ida ne'ebé oportunu tebetebes, tempu ne'ebé sakru, ita hakarak de'it hasa'e ita-nia fuan, ita-nia neon ba Maromak. Ita haree katak orasaun ne'ebé farizeu ho publikanu ne'e halo, sira na'in-rua ida ho fuan arrependidu ba hahalok sira, ne'ebé la foti matan hateke ba Na'i, maibé nia hakru'uk ho fuan ho laran taridu, husu perdaun ba Maromak hodi dehan: Na'i, sadia ha'u atan bá, basá ha'u ema maksalak ida. Ita haree ida seluk ne'ebé farizeu ne'e halo komparasaun, nia agradese Na'i Maromak, i ao mesmo tempo nia hakarak halo komparasaun ho publikanu ne'e. Nia dehan katak nia harohan loroloron, nia halo ezmola ba ema kiak no mukit sira, nia halo jejún semana ida dala rua. Nia la'ós hanesan ema publikanu ne'e. Publikanu ne'e lian la iha. Nia lian ne'e hasa'e de'it ba Na'i Maromak. Atu Na'i Maromak mak hatene, koñese nia fuan, nia laran, wainhira nia hamulak, wainhira nia harohan. Ne'e duni maluk sira iha família, inan-aman, oan sira, ho ema sira ne'ebé horik hamutuk, ita presiza bolu malu inan-aman nu'udar edukadores, formadores, kompañeirus oan sira-nian, eduka no forma oan sira, sensibiliza sira-nia fuan, atu hamutuk ho inan-aman sira hasa'e orasaun hamutuk. La'ós buat ne'ebé naruk-naruk, maibé orasaun ne'ebé simples, mai husi fuan ho neon rasik. Basá, buat ne'ebé ita koko Maromak nia furak ne'e kmanek ita-nia moris, ita agradese. Ba terus susar ne'ebé ita hetan iha ita-nia moris mós, ita husu Na'i Maromak nia tulun, hodi hein Na'i Maromak ninia hakarak ba ita ne'e, iha tempu ne'ebé oportunu tuir Na'i ninia planu. Maibé orasaun ne'e la'ós atu keixa malu, la'ós atu hotar malu, la'ós atu hatún malu. Maibé orasaun ne'e, ita agradese ba Maromak, ita husu perdaun ba Maromak, ho esperansa boot atu liuhusi orasaun ne'e bele transforma ita-nia fuan, transforma ita-nia an, atu moris iha dalan ne'ebé loos, dalan tuir Maromak nian. Ne'ebé ita haree katak Jesus dehan, husu ida-ne'e ba nia: Mestre, Moisés hakerek hela lia ida-ne'e mai ami. Ema ruma mate karik, husik hela ida-ne'e ida-ne'ebá. Maibé, maluk doben sira, ida importante mak oinsá ita atu moris tuir loos dalan Na'i Maromak nian. Katak farizeu no publikanu ne'e, iha ida ne'ebé Jesus dehan, publikanu hasa'e nia orasaun ne'e ho simplisidade, ho sinseridade, onestidade, rekoñese nia an katak nia ema mak salak ne'ebé ho neon ho laran-taridu nia husu perdaun ba Maromak. Ida seluk ne'ebé hasa'e, e ao mesmo tempo halo komparasaun ho buat ne'ebé nia halo, nia la haree ba ninia importánsia enkontru ho Na'i Maromak ne'e. Orasaun ne'ebé nia hasa'e ba Na'i Maromak ne'e, atu halo oinsá orasaun ne'e to'o duni Na'i Maromak nia futar fuan santu. Ne'e duni maluk sira, katak ita-nia vida espirituál hanesan família, hanesan inan-aman, hanesan sarani, hanesan ema fiar-na'in, katak ida ne'ebé metin iha orasaun, metin iha fiar, katak nia haklaken, nia hakbesik Na'i Maromak, nia agradese Na'i Maromak, e ao mesmo tempo nia ho sinseridade rekoñese ninia sala sira, hodi husu perdaun, husu kbiit Maromak nian. Maluk doben sira, ne'e duni ita nu'udar ema fiar-na'in, katak ha'u fiar iha Maromak bele hotu-hotu. Maibé oinsá loos atu esprime ha'u-nia fiar ne'e iha hahalok moris loroloron nian. Ema fiar-na'in katak la haluha atu harohan, la haluha atu agradese, la haluha atu husu Maromak ninia bensaun ba nia família, ba nia rain, ba ema hotu-hotu. Nune'e mós iha oportunidade ne'e, ha'u hakarak konvida inan-aman sira hotu, maun-alin sira, iha ne'ebé de'it, iha Timor laran ka iha rai-li'ur. Ita reza ba ita-nia kamada foin-sa'e sira, lubuk ida ne'ebé oras ne'e iha Portugal, i la hatene sira-nia futuru ne'e atu sai loos oinsá. Ita la iha kbiit seluk, selae ita-nia orasaun. Ita la iha posibilidades finanseiras atu haruka sira fila. Ida ne'ebé ita iha mak ne'e, fiar iha Maromak, husu ba Maromak, atu Na'i Maromak book ema laran-luak ruma, atu Na'i Maromak aselera nia Espíritu Santu hodi leno ita-nia na'i-ulun sira, governu no estadu, atu bele fó solusaun ruma ba situasaun ita-nia foin-sa'e sira. Ita hatene katak oras ne'e udan besik tau daudaun ona, rai bee-malirin, invernu, ita-nia joven sira ne'ebé fraku, ita bele toman ho malirin, sira sei aguenta ka lae. Husi parte seluk ita interroga buat oioin, maibé hanesan fiar-na'in, inan-aman maun-alin sira, mai ita reza. Ita reza husu bensaun Maromak nian ba ita-nia joven sira-ne'e. Atu sira bá ho sira-nia hakarak ka husu Maromak karik, ho orasaun mak bele hakbiit sira hodi fó solusaun ba sira-nia moris. Ba ita-boot sira hotu, maluk sira, ha'u konvida ita-boot sira hotu-hotu, mai ita metin iha ita-nia fiar, hodi harohan ba Maromak, haraik bensaun ba ita-nia rain, ba nasaun sira hotu-hotu, liuliu ba konflitus entre Rúsia no Ukraina, i modu partikulár ba ita-nia joven sira ne'ebé oras ne'e namlele hela iha Portugal. Ba ita-boot sira-nia atensaun, hato'o obrigadu wa'in, no Na'i Maromak fó bensaun ba ita hotu-hotu.